Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, tarètan tor bhâlâ. Selamat tapangghi sarengngan kasennèyan tradisional Wayang Topèng Kadaryono, pimpinan dân kaulâ marangkep dhâlâng, bâkkèlèpon Nanda Hesti Komaria, dengan alamat Lungutan, Kecamatan Botolinggo, Bondowoso. Pertama-tama, para ajunan, sabellun dân kaulâ ngalaksana'aghi ngèng-dungngèng lakon sè bhâdhi pondhut, pertama-tama dân kaulâ nyampèyaghi mator sakalangkong dâ' Bapak Kepala Desa beserta perangkat, juga Bapak Muspika setempat wilayah daerah Kecamatan Cermi yang telah memberi izin dâ' grup dân kaulâ untuk sekedar aparèng hiburan dâ' masyarakat Suling Wetan, khususèpon luar dari daerah ka'dinto umumèpon. Acara ka'dinto dalam rangka Isra Mi'raj, jhughân sekaligus ulang tahunèpon Agung Koning, kong-langkong asareng sarengngan syukuran Wayang Topèng Kadaryono. Malar moghâ ponapa tojjhuwân dâri Bapa' Anis sakeluarga èkabbhulâ sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kong-langkong to-poto sè akompol è malem mangkèn, to-potoèpon Agung Koning. Moghâ-moghâ kèngèng syafaat tor barokana. Saèngghâna malar moghâ to-poto, terutama masyarakat Suling khususèpon, èparèngana bhâjjhrâ ponapa usahana, tanè-tanèna èparèngana bhâjjhrâ, kong-langkong jhughân èjhâuwâghiyâ dâri bâlâi musibah. Karana mangkèn ampon mosemma, maklum pertukaran cuaca, bânnya' musibah terjadi. Malar moghâ lèbât pamojhina agung to-poto sè bâdâ è ka'dinto èsèngla'ana dâri musibah sè ampon bânnya' tèbâ è man-ka'dimman dhisa, è man-ka'dimman daerah. Bân moghâ panyakè' èsèngkabâ, rejhekkèna tan-tarètan èpamora'a sadhâjâ, termasuk anggota dân kaulâ sadhâjâna. Kaso'on dâ' rabuna tan-tarètan nèka, sè dâri Cerme Dâjâ, Alè' Pos Ralam sarengngan Rawa-Rawa, sè jhughân malem mangkèn hadir, tantona ampon kerrong dâ' ca-kanca. Ghi. Coma nyara dân kaulâ ngarep, lakon otabâ carèta ponapa dhâggi' sè bhâdhi pondhut, nyara anyona saksènè tètènè. Karna sè jelas carèta malem mangkèn ta' kèra bâdâ bhâghussa malolo, ta' kèra bâdâ jhubâ'ân malolo. Sè bhâghus pondhut, sè jhubâ' buwâng. Karana pewayangan panèka lalampan dâri Sunan Kalijogo, kalènèngan lalampan dâri Sunan Bonang. Dhâddhi panèka merupakan warisan budaya dâri para wali, ta' bisa èpaèlang, tetep dilestarikan di Pulo Jawa, di Madura, jhughân è Polo Bali, kasennèyan panèka tetep bâdâ. Mèlana dân kaulâ jhughân kèngèng bâgiyân untuk melestarikan budaya warisan dâri para wali, warisan Raden Sahid otabâ Sunan Kalijogo. Bapak Ibu sekalian, wayang ciptaan Sunan, artèèpon ghâmbhârânna manossa odi'. Dân kaulâ sareng panjhennengngan odi', yang pasti bâdâ sè ngator. Padâ sarengngan topèng malem mangkèn. Sè ngator sèttong coma dhâlâng. Manabi ca'èpon dhâlâng ka bârâ', ka bârâ'. Dhâlâng ngoca' obus, obus. Samèya sarengngan dân kaulâ sareng panjhennengngan. Bilâ ampon dâpa' dâ' ajhâlâ patè. Maju sadhindhek, nyorot sadhindhek, ta' bhâkal burung kamasthèyan tèbâ. Mèlana para ajunan, nyara mompong ghi' bâdâ karèna nyabâ cekka' è dhâdhâ, nyara tingkattaghi katakwa'an, katawakkalan dâ' sè kobâsa. Nyoprè dhâddhi sango dân kaulâ sareng panjhennengngan. Karana yang pasti, dân kaulâ sareng panjhennengngan bhâkal palèman sadhâjâ dâ' alam barzakh. Mèlana nyara odi' è dhunnya sakalèyan, nyara parokon, palebur akanca bân atarètan bân atatangghâ. Pastè, coma dân kaulâ sareng panjhennengngan ngantos ghilirân, ngantos bâkto. Payakin para ajunan, manossa bhâkal bâdâ odi' lastarè matè, bhâkal bâdâ akhèrat saamponna lastarè dhunnya. Bapak Ibu sekalian, dân kaulâ ta' parlo lanjhâng komentar. Tantona molaè ghellâ' panjhennengngan ampon adhânte', terutama ca-kanca sè ampon pajhât kerrong dâ' grup Wayang Topeng Kadaryono. Mèlana parlo èkaghâli, lakon malem mangkèn bhâkal adhungèng kadhâddhiyânèpon neng è naghârâ Ngamarta Pandhâbâ. Sadhâjâna padâ bingong. Ponapa sè èkarèkong, ponapa sè èkabingong? Karana sè èkaberrâ' èngghi ka'dinto, lahèrèpon Dèwi Arimbi, rajina Radèn Bratasena. Lahèr sèttong bhâji' lakè' abhujud raksasa. Coma bâdâ kaanèyan dâ' bhâbhâji' panèka, tontonan ta' bisa èketthok macemma posaka ponapa bisaos. Posaka andalan è Pandhâbâ, kabilang kokoèpon Radèn Bratasena, Koko Ponconoko, panèka ta' mampu. Padahal Koko Ponconoko ètanceppaghi dâ' ka Saghârâ Asad, Ghunong Bujâr. Dâ' ka pottrana ta' mampu. Jhughân pusakana Radèn Janoko, pusaka andalan kayangan. Kadhiyâ pusaka Pulanggeni, pusaka Pancaroba, sadhâjâna tadâ' artèna. Mèlana bingong Pandhâbâ. Lèbât cara kadhi ponapa pottrana Radèn Seno bisa pegghâ' tontonanèpon? Mèlana para ajunan nyara saksè'è lakon ka'dinto dâri awal sampè' akhèr. Kèra-kèra bisa pegghâ' tontonanna Radèn Tettoko, pottrana Radèn Seno? Sè bhâghus pondhut sè jhubâ' buwâng. Kasimpulan carèta ka'dinto lèbât sèttong bul-ombul. Lahèrèpon Radèn Tettoko. Lahèrèpon Radèn Tettoko. Selamat malam. Alhamdulillah. Kèng terrona menghibura Agung, yâ, Cong. Ternyata di Cermin nèka bânnya' generasi-generasi penerus. È bâbâ nèka bâdâ Rafa, è attas bâdâ Adam. Pon padâ onèng nèka. Nèka sè rèkong sè ajhâr adhâleng tadâ'. Mara, Cong, ajhâr ka Pa' Kadar, ta' osa ijazah, jâ'. Selamet malem, dâ' pamèyarsa sè samè padâ ngolatè. Wayang topèng Kadar Yono, kesenian daerah Jhâbâ Tèmor. Bâkkèlèpon Nanda Esti Komaria. Sala lopot sè nyo'on sapora. Amè' bâdâ kakorangan, ta' langkong nyo'on tarèma. Ngarè' lalang è tokèngan, panjhâ' rèpa maèlambâna. Ta' alarang senneng katopèngan, kor jhâ' loppa solat lèma bâktona. Atana'a kajuna odi', ngala' papa è Pager Tèmor. Atanya'a ka abâ' dhibi' saponapa karèna omor. Mellè tarnya soro kella, ngala' pellemmè' acampor ghâjhi. Andi' ana' pasakola, bilâ pon malem torè pangajhi. Sè nem-ennem daun delima. Lalèma padhi ètabur. Torè jhâ' senneng odi' è dhunnya, kodhu paènga' sèksana kobhur. Ngalè temmo. È tèngghina mon nambi' sè prèng saèra. Bânnya' èlmo tadâ' rogina, pedoman odi' dhunnya akhèrat. Kasabâ nyèmpang èpaaddu, sè ngakonèng sè dâuna jhâtè. Ibadah nyarapa kodhu ollè kennèng kasango patè. Ding-kadingding mowarana. Ding-kadingding mowarana. Sello' potong èghânjhâ sapè. Èkaèdhing tikamong sowarana. Èkaèdhing mè' sowarana. Ro' caltong rassa matè. Talam raca' Pa' Anis jhâ' pamèrèng. Talam raca' jhâ' pamèrèng. Ngala' ghellas ma' bâddhâna aèng. Salam oca' alè' Anis jhâ' pakèrèm tikamong. Salam oca' ma' jhâ' pakèrèm tikamong. Lamon bellas kalomotan madâ amaèn. Nangka lebbes sè bilâ lebbes. Nangka lebbes, ama' bilâ lebbes. Ngarè' solang ma' dhâ-ngodâna. Sampèyan ngabâs, tarètan solèng padâ ngabâs. Sampèyan ngabâs, tarètan solèng kaulâ ngabâs. Kèng mon korang ngabâs lagghuna. Mellè korè' tadâ' bâtona. Mellè korè' mè' tadâ' bâtona, Bu Anis. Mellè senter mè' bâto tello'. Alèrèk, dhu Bu Anis tadâ' parlona. Alèrèk, dhu Bu Anis tadâ' parlona. Mon jhât nèser ma' madâ noro'. Aroko' padâ aroko' lè' posralam. Aroko' mè' padâ aroko' lè'. Mon aroko' poser alam ta' ollè nyo'on. Ghi' ka noro' Lè' Èsol sè ollè noro'. Dhika noro' Lè' Èsol ollè noro' dhulè'. Ollè noro' kèng ta' ollè ngèna'. Napè dhika ètompa'a, nompa' beca' tadâ' kodhungnga. Napè dhika èpèta'a, poko' ngoca' tadâ' burungnga. Rassa abit sè ta' ajhâmo, ajhâmo ma' langkèr sasèbâ. Rassa abit ta' tatemmo, tatemmo pèkkèr ta' kèdhâ. Pangarana bulâ majâng, majâng ongghu ma' tadâ' jhuko'. Pangarana bulâ nabângnga, nabâng ongghu pon ta' kacapo'. Sampèr sarong ka bâbâna, kalong manè' nyangkor nyangan. Bilâ kerrok karo bâna, lorong kènè' pangongangan. Atana'a ta' andi' bherrâs, mellè tampar neng saghulu, karana dhika ta' bellas. Karè entar è dina tèdung. Tembhânganna Durarari sè cè' terrona, sabbu'â potè, sabbu' pandhâ' ponca lèma'. Cè' terrona negghu'â polè, negghu' lambâ' ta' narèma, negghu' lambâ' sè ta' narèma. Nèko tembhâng lè' rawa-rawa, tarèma'aghi dhumong. Paraona lè' rawa, mowa' bujâ. Mon karangghun bulâ mong ngala'a bâto. madhâ papaghun, Lè'. Carasa nonto madhâ papaghun, Lè'. Carasa nonto, nonto. Tembhângnga ma' on-laonan. Soro ter-ter, soro tamen sè ètamen mè' kakilè ghettè. Soro pèkkèr lè' èsol, ma' soro kangen. Monè kangen dhika lè' èsol, samalem bhenteng. Mon èkangen lè' samalem bhenteng. Bârâmma monyèna dhâng-dhâng, soro kocèng ma' mèyong-mèyongan. Bârâmma monyèna labâng, soro kancèng on-laonan, soro kancèng ma' on-laonan. Atolè-tolè dhika èjhâlem, bânnya' katompa'an asalèbherrân. Mon ghi' lè-mèlè nyarè lèburân, sanonto ghi' bânnya' rèng raddhin polasan. Atolè-tolè bân pangastètè, ajhâ' sampè' dhika ghennèng co-koco. Mon ghi' lè-mèlè nyarè lèburân, sanonto ghi' bânnya' lèbur lè-ngalèyan. Saarè duarè. Okoranna bânnè robâ kadhunnya'an, ghun atèna dhika padâ tèmbhânganna. Bângo ngastètèya tèmbhâng sambhârângan. Lakè binè ta' ghun saarè duarè. Okoranna Pon kadhung bârâmma polè, dhu kaka', dhika sèttong ta' nyarèya polè. Ajâ' dhika mèkkèr soal bilâna, yâ kodhuwâ padâ enga' jâ' enga'. Carèta lambâ' rowa tadâ' ghunana, yâ ta' kèra abâli polè. Ajâ' dhika mèkkèr soal bilâna, yâ kodhuwâ enga' padâ jâ' enga'. Carèta lambâ' rowa tadâ' ghunana, yâ ta' kèra abâli polè. Yèn mèsem-mèsem cakrawala mongging tèmor. Pun sotra notobi cahyana. Laon-laon molaè nyonar akadhiyâ soca mèra. Èssèna alam padâ mèsem, nandhâ'aghi padâ bhunga. Nalèkana kaulâ dhân ghun jâgâ bhumè, ta' nangghungan ombâ' saghârâna lebbi rajâ. Ghunong-ghunong padâ leddhu' acora' ta' kabingungan sadhâjâ ommat. Dhâlem partobâdhân sèyang arè malem tadâ' pegghâ'ân anyo'on dhâ' jhâlân salamet. Nalèkana sampon èkatarèma pan-ponapan parnyo'onanèpon ommat è alam jhâghât. Dhâk sakalè arè ngombâr mongging tèmor, nèra è dhâ' santero jhâghât. Samponna tèra' kaulâ dhân ghunong-ghunong padâ manjheng dhâddhi pakona bhumè. Tasè' ngampar ta' ètowangghi ka'dhimma poncana. Burun alas, salang sampit, dhâjâ lao' bârâ' tèmor. Won-dhâonan alèmbâi sampèyan tandhâ. Kasadhâjâna padâ nyokkorè ponapa paparèng dhâri Sè Maha. Nalèkana alam tèra' paddhâng mangkèn, kayangan Jonggrèng Saloko ngalerressè neng è reppat kapanasan. Reppat kapanasan tong-sèttongnga jhâlân. Èngghi ka'dinto lan-jhâlân kaangghuy nojjhu ngadhep dhâ' Prabu otabâ Sang Hyang Jagat Girinoto. Bâdâ duwâ' rato kasohor, Dhâri naghârâ Manik Mèmon Toko, èngghi Prabu Nogo Pracono. Sè ètoro' bunte' asarengngan Patè Sakèbu mènangka orèng kaparcajâ'annèpon. Ongghâ dâ' Kahyangan. Bhâkal ngadhep dâ' Bhâthara Ghuru, bâdâ kaotama'an sè bhâdhi èatorraghi. Mèla, ghârâdhebbhân sowarana. Prabu Nogo Pracono Patè Sakèbu. Lè' Sakèbu. Sèngko' sobâ'ân dhâri alam jhâghât dhisa', maksoddhâ dhâri dhâsarra Kahyangan engko' ongghâ dâ' enna'. Arèya ropana lân-jhâlân kaangghuy nojjhu ngadhep dâ' Bhâthara Ghuru. Mèlana, apa tang sajjhâ mon ta' ètarèma, sè jellas engko' ta' bhâkal abâli cor-ancoran paperrangan. Ghustè Prabu, kèra-kèra ta' bisa èpagagal sajjhâ tor tojjhuwânnèpon Junandhâlem, Ghustè? Oh, ta' bisa. Engko' kodhu aboyong Dèwi Suprobo dâ' alam dhunnya. Karana sè èkasajjhâ sèyang arè malem, pèra' sèttong Suprobo, tong-sèttongnga widodari sè palèng raddhin è Kahyangan. Kèng mon pas engko' akomantan kalabân Suprobo, tadâ' è alam dhunnya sèngko' sèttong dhâddhi carèta saalam jhâghât. Èngghi, Ghustè. Abdhidhâlem siap kaangghuy ngèrèng Junandhâlem odi' patè, saèngghâna Junandhâlem ètola' lamarannèpon asarengngan Yang Guru otabâ Yang Jagat Girinoto. Oh, bagus. Mon dâ' iyâ, berarti bâ'na jhughân ngeppas pèkkèrra. Abhilâ engko' ta' ghun coma è bir-bibir. Tapè engko' atè ma'siyal. Sabbhâr. Nalèkana mangkèn, sabellunna maso' lèbât labâng reppat kapanarsan, ghârâdhebbhân mangkèn sowarana. Bhâthara Naroda, Bhâthara Indra, utusan dhâri Sang Hyang Jagat Girinoto, mangghiyâna Prabu Nogo Pracona. Yam-yam tilam perkiwatan pagulingan manise lowese maning. Dhasar ayu-ayu wong kuning. Siga Sapa rèya? Cora'na bâ'na abâng tang jhâlân, eh? Dhâri dimma asalla? Bân apa maksod tojjhuwânna noro' bunte' jhâlân engko'? Iyâ, Pracono. Sèngko' Dèwo. Sèngko' Bethoro Naroda. È pèngghir kacèr engko' Bethoro Indro. Engko' utusan dhâri Adi Guru, Sang Hyang Jagat Girinoto, kaangghuy nemmonè bâ'na neng è reppat kapanasan dinna'. Ngartè? Ho, ho, ho. Dèwo, Yang, Yang Naroda. Saporana dhân kaulâ kasar ngadhebbhi panjhennengngan, Yang. Enjâ', karana bâ'na ta' tao buru kennal satèya dâ' ka engko'. Eh, Nogo Pracono. Adi Guru, kamaso' sèngko', Indro. La tao apa sajjhâna bâ'na. Bhâkal ngadhep kaangghuy arèya nekkanè hajhât apa tojjhuwân bâ'na. Bâ'na alamar Suprobo, kan? Oho, èngghi. Lerres, yâ. La. Engko' èotos Adi Guru kaangghuy ngojhâk bâ'na rè dinna'. Torona bâ'na dâ' alam dhunnya, abâliyâ bâ'na dâ' naghârâna. Parcona bâ'na ngadhep, ta' mungkin lamaranna bâ'na ètarèma, Nogo Pracono. Oho, iyâ. Kadhung èkasajjhâ, kadhung èkanèyat. Sanaossa kadhi ponapa dhân kaulâ teptep bhâkal ngadhep, yâ. Oh, ta' bisa. Reppat kapanasan rèya labâng otama nojjhu dâ' karaton. Ngartèna? Dhâddhi ta' ollè, ayo ceppet abâli bâ'na dâ' alam jhâghât. Mon bâ'na ta' abâli, Nogo Pracono, engko' bhâkal ngadhebbhi bâ'na lèbât cara kakasaran. Woh, mangkèn dhimèn, yâ. Mangkèn dhimèn, yâ, dhân kaulâ nontut. Ma' bisa ta' ètarèma dhân kaulâ? Iyâ, karana bâ'na bhângsa kasar. Bânnè carana bhângsa kasar macem bâ'na alamar bhângsa widodari. Widodari ra dhu-dhuwânna kasastrèya. Oh, manabi saka'dinto dhân kaulâ nontut. Aponapa Raden Subali? Ma' dhugâ ollè sè nyamana Pottrè Raddhin dhâri Kahyangan. Padahal Subali bhângsa ketthè'. Nontut dhân kaulâ, Yang. Bâ'na kodhu ngartè, Pracono. Subali karana abhilâ Kahyangan Jhungkreng Saloko bâkto ra ègempur bhângsa-bhângsa macem bâ'na. Subali enjâ' ta' alamar. Ta' alamar pottrè enjâ' kèng èberri' ghânjhârân, èberri' hadiah kalabân Adi Guru. Sèttong bhângsa widodari. Mon bâ'na ella niyat ta' alamar, ondur, abâli dhâri dinna'. Ho, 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 dèwa korang ajhâr mon dâ' iyâ. Dhâddhi engko' kodhu abâli. Ta' bisa. Engko' bisa abâli, Naroda. Tapè mola tang bâu, kangan kacèr padâ sempal. Bângo' abâliyâ nyamang. Oh, mon dâ' iyâ bâ'na nangtang perrang. Ger, Indro, ayuna adhebbhi. Mator èngghi, ngèrèng Kanjeng Paman. Ayo, Pracono. Ghân dimma kakowadhânna bâ'na? Iyâ, iyâ. Ayo, Lè'. Adhebbhi, Lè', sakèbu. Mator èngghi, Kakang. Tèngghâl dhân kaulâ sè bhâkal ngadhebbhi Bethoro Indro. Ayo, Indro. Iyâ, mara. Hei. Ya. Iyâ, mara, yâ. Èadhebbhi bâ'na, Dewo. Cia, cia, cia. Kurang ajar, yâ, bangsat. Ayo. Iyâ, èladhini, Bu. Ya, ha. Waduh. Ayo. Lè', sakèbu. Ondur, Dewo. Tapè mayu' jhâ' bânnya' ator. Cora'na rèya jhâlân acem-macem. Bâdâ mongghi kangan, bâdâ mongghi kajâ. Ayu', bârâmma carana? Sarè, dimma sè patot, sè bhendher? Jhâlân ngadhep dâ' Yang Jagat Girinoto. Mator èngghi, Kakang. Dhân kaulâ yakin, mongghi dâjâ ka'dinto otabâna mongghi kacèr, Kakang. Iyâ, ayo, jhâ' wang-wang bâkto. Tabâng, Dewo, ngèrèng, Kakang. Ta' èkadhungèng èrèpat kapanasan. Kaulâ dhân mangkèn è kayangan, kayangan Jonggrèng Saloko. Bethoro Guru èadhep rajièpon. Dewi Umoranti, jhughân Dewi Suprobo, Dewi Suprobo. Kaulâ dhân mangkèn Bethoro Guru, alos tèngkaèpon kaèrèng rajina Dewi Umoranti kèngèng èkoca'aghi Dewi Umayyi, jhughân ètoro' bunte' Widodari Suprobo. Nyara-nyara ma' èrèngnga ka emmas. Rèng sè ghântheng mè' lakè kaulâ. Maddhek langghâr è adâ'na roma, è adâ'na roma, iyâ, Lè'. Mellè jita kabâli kèran, korang sabbhâr dâ' bârâmma, sakèng bâ'na ta' kapèkkèran. Cè' terrona nompa'a onḍhâ. Èstarter ta' endâ' odi'. Cè' terrona noro' adhika mong karè ngater bâdâ sè andi'. Mon sala nèng mè' oler nangkana. Mon dhumata ètabhurâ, dhika longèt pènter cacana, dhusa pasè ta' lebura. Nalèkana Bethoro Guru ampon kaèrèng rajina sè kasebbhut Dewi Unguranti, kèngèng koca'aghi Dewi Umayi. Jhughân Widodari Suprobo ampon bâdâ. Sèyang arè malem sè ngantos ngombârâ, Bethoro Naroda sè mangghi'i Nogo Pracono dâ' reppat kapanasan. Kong sè mangkèn pagghun tadâ' kabhâr èpon. Lè' Ummu, sèngko' bân bâ'na apa polè ana' Suprobo. La cokop abit ngantos ngombârâ Kakang Naroda bân Indro ana'na. Sè la nemmonè Nogo Pracono dâ' reppat kapanasan arè kong sè tadâ' kabhâr sampè' satèya. Nuwun, Ka' Mas. Lerres ponapa dhâbuèpon panjhennengngan? Artèna Kakang Naroda panèka ghi' bellun bâdâ kabhâr èngghi. Ngèrèng, Ka' Mas, dhân kaulâ sareng panjhennengngan bhâr-sabbhâr ngantos Indro, jhughân ngantos bâdâna Kakang Naroda. Moghâ-moghâ Ka' Mas mampowa ngojhâk Nogo Pracono dâri reppat kapanasan, Ka' Mas. Iyâ, Lè'. Apa oca'na bâ'na cè' bhendher. Moghâ-moghâ hasèlla Kakang Naroda ngojhâk karusuwan kakacowan sè bhâkal dâpa' dâ' enna'. Tapè engko' atè macè' sialla, Lè', arèya sè èrasanè masè ngombâr, Lè'. Lerres dhâbu, Ka' Mas. Cora'na panèka ngombâr Kakang Naroda, ana' Indro. È bâktèpon mangkèn, parembhâghân ghi' bellun lastarè, ghârâdhâbbhân sowarana. Bethoro Naroda, Bethoro Indro sè bhâkal ngadhep. Kakang Naroda, ghi' bhuru saos dhân kaulâ asarengngan Ummo arasan panjhennengngan, Kakang. Kadhi ponapa dâpa'na reppat kapanasan? Ponapa kèra-kèra panjhennengngan hasèl ngojhâk Nogo Pracono kalabân sakèpo, Kakang? Adi Guru. Dhân kaulâ ampon cokop usaha kalabân ana' Indro. Nyatana, Adi, teptep Pracona panèka bhâkal ngadhep dâ' panjhennengngan. Kong sè dhân kaulâ paperangan adi, adhu, kakowatanna lowar biyasa. Indro kabun, kamaso' dhân kaulâ jhughân kabun adi. Dhu, pas kadhi ponapa ka'dinto, Kakang? Tantona bhâkal kaco kayangan. Sèngghân dhâggi' dâpa' dâ' ka'dinto Pracona kalabân sakèbu. Oh, ta' kèngèng ènthèngngaghi, adi. Dhân kaulâ ta' mampu. Ampon lowar biyasa dhân kaulâ usaha ngojek. Nyatana, adi, kakowatanna lowar biyasa. Nogo Pracona kalabân patè sakèbu. Saka'dinto saos, Kakang. Èngghi, kadhi ponapa, adi? Carana dhân kaulâ sareng panjhennengngan kodhu mènta tolong dâ' ana'-ana' Pandhâbâ. Mangkèn Pandhâbâ kabâdâ'ân rèkong, Kakang. Arimbi lahir, bâji' kong sè mangkèn panèka ta' bisa èketthok tontonanna. Ana'en sèno lakè', Kakang. Kèng amacem posaka dâri Pandhâbâ ta' mampu ngetthok tontonan ana'en Radèn Sèno. Dhâddhi tong-sèttongnga jhâlân nyara mènta tolong dâ' ana'-ana' Pandhâbâ. Otamana èngghi panèka dâ' ana' Janoko. Karana, Kakang, mangkèn Pandhâbâ andi' rencana, Janoko bhâkal tapa brata nyarè toronna posaka sè mampu ngetthok tontonanna ponakanna, Kakang. Cora'na titisanna ana' Bratasena panèka bânnè na'-kana' sambhârângan, adi. Sè jellas saka'dinto. Pas kadhi ponapa carana, adi? Tadâ', Kakang, posaka è alam dhunnya sè bisa ngetthok otabâ mapeggâ' tontonanna ana'en Radèn Sèno. Coma sèttong posaka kayangan, Kakang. Posaka kayangan? Kèra-kèra posaka ponapa, adi? Posaka Kunto Wijayandanu, andi'na ana' Indro, Kakang. Dhâddhi posaka ka'dinto, Kakang, sè kodhu bisa nolong karèkonganna Pandhâbâ. Dhâggi' bilâ ampon peggâ' tontonan, mènta tolong dâ' ana' Janoko. Pasèra mon ta' Janoko sè bhâkal nompas Nogo Pracona asarengngan patè sakèbu, Kakang. Adi ghuru, adi ghuru. Cocok, cocok manabi saka'dinto. Ghèr, Indro. Satèya dâ' iyâ, Na', bâ'na la ngèdhing dhibi'. Kanjeng Ramana la mator, mayu. Kunto Wijayandanu serra'aghi dâ' ka paman. Engko' bhâkal toron dâ' alam dhunnya. Nyarèya ana' Janoko sè tapa brata. Kaangghuy nyerra'aghi posaka jârèya, sopajâ ceppet peggâ' tontonanna ana' Radèn Sèno. Duwâ', sopajâ ceppet toron Pracona bân sakèbu dâri kayangan Junggring Saloko, Ghèr. Mator èngghi, Kanjeng Paman, manabi Kunto Wijayandanu sat mangkèn kabhuto, panèka dhân kaulâ bhâdhi nyerra'aghi, Paman. Yâ, Na', mara serra'aghi dâ' ka Paman, Ghèr. Adi ghuru, dhân kaulâ mangkèn bhâkal pamit dâ' panjhennengngan. Artèna anyona pojhina, adi. Dhân kaulâ bhâkal langlang jagat ngèdârè jagat. Nemmonana ana' Janoko, è alas ponapa Janoko sè jhâlân tapè brata? Èngghi, Kakang, lebbi ceppet lebbi saè, mèlana nyara jhâ' wang-mowang bâkto. Dhân kaulâ asarengngan Ungu, ana' Suprobo jhughân bhâkal mojhiyâ toronna panjhennengngan dâ' alam dhunnya, nemmonè ana' Janoko. Èngghi, nyo'on pamit, adi. Ngèrèng, Kakang. Indro, Paman pamit, Na'. Èngghi, moghâ salamet, Paman. Yâ, Ghèr. Indro, bâ'na kalowar, Na', dâri pasèbân agung dinna'. Tata kabbhi para dewa. Tako' kacolongan, na'. Lagghu' sadumalem pracona maso' dâ' enna'. Matè engko' ta' kèra odi'. Mator èngghi Kanjeng Rama. Dân kaulâ nyo'on pamit dâ' panjhennengngan. Dân kaulâ teptep bhâkal nata sadhâjâ prajurit perrang Kahyangan, jhughân para dewa laènna, kaangghuy artèna mellang maso'na Nogo Pracona, Ram. Iyâ, bhender. Mara berangkat, yâ, Na'. Èbhu, dân kaulâ nyo'on pamit, Èbhu. Iyâ, Na' Indro. Mara berangkat. Ngastètè, yâ, Na'. Mator èngghi, Kanjeng Èbhu. Ummu, mayu, Lè'. Bâ'na bân sèngko' apa polè Suprobo. Mayu abâli dâ' sanggar pamojhân. Padâ mojhi jhâlânna Kakang Naroda sè toron dâ' alam dhunnya. Moghâ-moghâ katemmowa dâ' ana' Janaka sè parappa'na nyarè pusaka ngettoka tontonanna ponakanna. Mator èngghi, Ka' Emmas. Manabi saka'dinto ngèrèng, Ka' Emmas, dân kaulâ bhâdhi ngèrèng panjhennengngan, Ka' Emmas. Iyâ. Ayu, Na' Suprobo. Mator èngghi, Yang. Nyara bhâdhi èrèng panjhennengngan, Yang, dâ' sanggar pamojhân. Iyâ, Na'. Mayu ghibâ on-laonan. Nyara panjhennengngan èrènga, Yang. Èrènga ma' on-laonan. Malar moghâ salamet, Ka' Emmas. Kakang Naroda jhughân ana' Bethara Indra. Jhughân ana' Bethara Indra. Èpojhiyâ, Ngger, dhu salamet bâ'na. Dhu salamet.